Pakai umlou koma, in se dong le ngai, ka lo kitam behseh in Pa, Pakai le nang leiset in. Boina hahsatna, nangma lungkhamna dan chom chom in dong le Pa. Keiho houbung mite le nangma naiya, nangma in i lamkai ho chengse toh Pakai, i loi koma. Phat phat le nangma nei musah in a, thihing te le nangma chaina ti sa koma. Ngaikhom thei dinga hinkho neipeh jeh in nakoma kipa thu seilou in lopi sanga kathangvah kit ahi. O Pakai, naphatna ho, nahoina ho kasim jou pouve Pakai. Nigu sunga kakimanchahna sunga jong Pakai, nangma neimanchah uve Pakai, neijoppi uve Pakai. Kabol katohna ho jouse uva, kachena kavana ho jouse uva damna neipeh uve. Tuni jingkah le kakhom khom thei a nangman neikoipeh jeh in nakoma kipa thu sei kit ahi. Pakai mihem kahiuvin, kakhoh a pat na chaigei a nangman lhagao a nangman neiumpi uvin lang. Kalungkot teu nangman neihonpi uvin lang. Thupi kisei hen lang, na Bible chang kisei hen lang, Hepa, navahchoi da hen lang. Kabol katoh ho jouse kalungsung uva nangman neiumpi uva. Athon hilou va langkhat a ngai, langkhat a potdoh na hila phatchomna. Aga sodohna kanei theina dingin phatthei neiboh diu nakoma katao kit ahi. Pakai, eisuboi thei u lhagao lama Pakai, nangma eisuboi thei u nangma toh jouse. Nangma Satan thilbol thei nau a kon nangma neichoh khen dingin pakhat na pat na. Kakipat uva, kipat khen chan gei uvin nangma phatthei boh dingin nangma chungnung Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Kibolna pha dingin, Pu Jimmy Vaiphei, apna dingin. Mipi ho jouse sun pha. Tuni hin KIK lamkai, Kuki Inpi Karnataka lamkai khenkhat kahung kalson un, hitabang phat pha eipeh u amasapen a Pathen chu thangvahna ipeh u ahi. Kuki Inpi Karnataka hi nam jouse khentum neilouva, hop a hung kisem ahi, Chin, Kuki, Mizo, Zomi, eipao ho jouse kaikhomna dinga hung kigong ahin, hiche hin khentum neilouvin, phung le chang, imacha khenchom louvin, hou le beh ti khenna lang le umlouvin, eimi ho jouse phatchomna dinga hung kibol ahi. Tugei hin akikalsonna, thil akingaitona ho hin akilolhing jingin, Pathen in eimapui uvin, chujeh chun tua jong maban a hin tohna tham ding tamtah aumin. Hiche hoa hi boina umlouva, mipi hon hoitah a eisupport uva, Pathen in ima uva pui uva, ima bana kin ho tampi jong inei nalai diu ahi. Hiche ho jong hi boina umlouva, lamkai ho jong hoitah a na katoh thei uva, mipi hon jong kisupport to uva. Inam a dinga organization phachom tah, mipi kinepna thei, mipi kingahna thei ahi a, keihon jong, eihon jong thilpha itoh doh jing theina ding uvin, keihon jong neitaopi nau kangaichauvin, kitaopi jong kitaopi to hitin, chutengle keihon jong Kuki Inpi Karnataka minin maicham kahin sem nom uvin na, hiche jole maicham lhandoh dingin, Kuki Inpi Karnataka mina hi maicham kahin luidoh uvin, hiche hi in jole, hi lhandoh pi tha dingin jong kahung tem kit in ahi, kipah e. Christa deium tah, ngailut um tah, Agape Christian Baptist Church ho jouse, min lah a min ngei chungnung pen Jesu Christa minin ka ngailut nau Pathen min le Kuki Inpi Karnataka minin salam kahin bol uve. Kipa um kasa in Agape Christian Baptist Church Pastor Pu Reverend Len ahin, chule atohkhompi houbung lamkai ho le houbung mipite ho jousen tuni nikho a, Inpi ngailut tah a neilem uva, Pakai mina hitabang kikhopkhomna phat ijakai te ho neipeh jiuvin, na thilpha bolnau chunga, i Pau Pathen akipa ding katahsan in, keiho jouse jong kakipah uve, nom kasa uvin. Inpi, Kuki Inpi Karnataka hin ichepi ding u hi, tuni vang a formation, Inpi pu nan sei ding ahi e. Tahsa thu seh seh, inam thu seh seh, eiho, chikim te, kiloikhomna ti seh seh, tahsa lang seh seh ahipoi. Lhagao lang jong hin nasatah a focus ding. Tahsa a jong lhakhat, thisan khat. Lhagao a jong lhakhat ihinau focus ding jeh a chu, Pastor Reverend Thimpu ho jong hi, ahin ngaichat uva hung kipang ahi ti jong chu thumakai tabanga kaga sei nom ahi. Tuni hin, nom kasa in, houin lentah, mi lhavang phat a ong lhai lunga kigamla tahtah a, kimu phat a hamham a itou a, Pathen i vahchoi sanga hi, hitia hi dimset sehna, letset sehna, sit ong lou la, itou uva Pathen i vahchoi u hi, nasatah in nom kasa in, tuni in jong kavet na hile, houin i dimset jeng uvin, Pathen lungsetna le Pathen umpina i chang uvin, Pathen a i kibulphu uve ti hi, kamu in ahile, nangho jal in, avel in Pathen kathangvah kit ahi. Hijeh in, Gollhang Manoj in, tunia Bible text u, eihin simdoh peh tauvin, sappao a eihin simdoh peh u ahin, themkhat i kahet cheh be jep na diuvin keima in, eipao a hin simdoh kit ing kati. Chronicle nina bung 34na chang 33na cha chu ahi e. Pathen thu na ngai u hite. Josia lengpa in Israel gamsung muntina thet um tahtah thil kibol jouse chu Israel chate lah a konin apaidoh soh kei jin, Israel gamsunga mite abonchauvin Pakai a Pathen jeng u ahousah in ama kin jeng abolsah tai. Chujongle ama jeng jong, ahinkho lhung kei jin Pakai apu apateu Pathen nung achen akiheidoh tapoi, athutheng isimdoh u Pathen in iboncha keiuva ding athah in eimalsom diu hen, Pathen henga panpina chomcha. Kakipah uve Pakai, tuni nangma nikho theng ni loupi tah neimusah uva, Agape Christian Baptist Church houbung mite ho toh Inpi lamkai phabep Pakai, nangma min jal a chan neikhom dinga, ahoitah neipeh jiuvin kakipah uvin, namin theng kathangvah uvin ahi. Nangma kahoukhomna, nangma in, na Lhagao Theng in neiumpi uvin lang. Nasohpa jong kei a imacha ahi kaumpoi. Kalei kakam mangcha in kalungkot u neihonpeh uvin, Lhagao Theng a kidang tah a phat chomcha neihoupi uvin. Ka Pakai Jesu Christa min panin kathum u ahi. Amen. Tuni hin Josia thusim a pat in chomcha ikihoulimna diuva kalhan chu, kadeisah chu Reconstruction, Reformation, Josia Reform hi neocha khat ana ve leu hen nom kasa in, kaseinom tamtah aumin hinla, lhakhat seh seh hi a chu seinom tamtah chu isei thei lou diu ahi. Tuni hin amasapen a dingin, hiche hi, Text hi base mangin Josia lengpa in amite Israel dinga itobanga napha thil mantam ana pudoh a, ana toh am ti chomcha iga ti hi. Josia hi koi ham, itobang leng ham? Israel lenggam chu ni akikhom in, sahlam le lhanglam ahin, north south ahin. Hiche northern lenggam a leng 16 channa ahin, Josia hi. Amon leng Amon chapa ahin, Manasseh leng Manasseh tupa ahin. Ama hi chapang cha, ase apha hekhen thei ahi masangin leng mopohna chu ahung chang tan, avangset jeh in apa Amon chu kum 2 seh seh leng atuh nungin, abei tan ahile achapa leng in apansah tan. Josia chu kum 8 ahi a hi leng chang ahi. Leng ahung chan kum 18 ahi nungin ama hin Judah gamsung, Israel gamsunga chun Canaan hin chu, Egypt a pat a hin puidoh Yahweh Pathen, hingjing Pathen, apu apateu Abraham, Isaac, Jacob, Israel te Pathen chu anungsun tauvin, Pathen jat chom chom ahou tauvin. Hitichun, Pathen ahepha tapouvin. Hiche dinmun a ana din lai tah chun ama hin pohnatna lentah anei jin, Israel te hou dinmun asempha in, hou lam seh seh hilouvin, jalhang hinkho, social life, political life, economic life, abon a hi ama hin nasatah a hi ahin sempha ahi. Ipi jeh a chu Josia in chubanga chu apohnat ham iti ahile, apu masa, apu lui, Manasseh pa chu Hezekiah lengpa ahi. Hezekiah lengpa hi leng phatah, Pathen gingtah, amite thutah le thudih a puihoi a, vaihom a, Pathen thu a thumang a puihoi chu ana hi. Ahivangin, apu apateuvin khomol dunga ana sem u kihoi, kithoina, mol a doikhom ho jouse chu asumang jou kei pon ahi. Ama phat ahung kichai in, achapa Manasseh chu leng kilou tah ahin, Judah leng ho lah a hi mi ni aumin, achate kisan, Pathen houna a, lei Pathen houna a hi sacrifice abol a, atha aumin, leng Ahaz kitipa toh Manasseh hi ahi. Josia hin agelin, apu chonset dan, apu Manasseh in abolkhet dan, amite chonsetna a alhahlutsah, chonsetna a apuilut, Israel te Pathen a pat a agamman uva, hitobang dinmun a ana din u chu apuna lheh ahi. Lengte nina bung 23 na jong chu veleu hen, Josia reform chu kichehtah a aban neicha ajih hi imu ding u ahi. Hiche Josia in reform ana bol ho hi record koin ana bol ham iti ahile Jeremiah themgao chun ana bol ahin. Hiche lang chu seileu hen hung sot jap kit intin. Josia hin kum 18 leng ahung hi, kum 31 vel ahung hi hin, nasatah a hi pohnatna ahin nei a. Athempu chungnungpa, Hilkiah thempu chungnungpa le ama lekha suna pang Shaphan chu akouva. Ama hin agel chu ipi ham, amudoh chu ipi ham iti ahi. O, kapu kapateu David khanga pat a, Mosi khanga pat a kahin hou jing u, kapu Abraham khanga pat a kahin hou jing u, Egypt a soh a kaumnauva pat a eihin puidoh u, kidang tah a Canaan mite einodoh peh uva, agam eilosah u, eipeh u ka Pathen u chu um ahi. Hiche Pathen lekhabu chu um tei ding ahi, akisutna um tei ding ahi ti chu ahin geldoh tai. Hiche a ahin geldoh masat pen chu ipi ham tile, athempupa, thempu chungnung Hilkiah chu ahin kouvin adong tan ahi. Pathen lekhabu chu hoiya um ham? tia question adoh phat in, Hilkia thempupa in, thuchingpa Saphan in he inte ati. Saphan akou kit tai, hiche chun Saphan chu asimdoh sah tai ahi, Pathen thu chu. Pathen in thusom apeh ho, Mosi koma apeh ho, ijakai chu ban neicha hin ahin simdoh sah tai. Hichea chun ama in thempupa chu akouvin, nang thempu chungnung nahi in, thempu jouse le upa ho jouse hin kou khom in, tuni nikho a hi Israel hou le beh hi isem phat ding u ahi, isem hoi ding u ahi, ati. Hiche lai phat laitah a chu Israel ten ipi ana hou uvem? Pathen hou talou hela number one a khatna ana hou chu Baal Pathen, nasatah in ana bon tauvin ahi, ana hou tauvin ahi. Baal Pathen jong tamtah akisem in, Baal kho chun akibulphu tauvin, anina chun Sidon te Pathen Ashtoreth doi chu nasatah in ahou tauvin, Pathen anungsun tauvin, athumna a chun Moab te doi hou, Kemos kiti ho chu nasatah in ahou tauvin, alina a chun Ammon te Pathen Milcom kiti ho chu nasatah in ahou tauvin. Angana a chun Molek doi houna a chun alunglut uvin akipu tauvin ahi. Ale hiche a adalhah len pen khat chu ipi ham tile Passover festival na, Kalchuh Kut jong chu ana mang tapouve ti imu uvin ahi. Ijeh inem itile hou lamkai ho jouse, thempu ho jouse, elders ho jouse jong Pathen a kona kihei mang uva, hitia kahin minphah hiche Pathen li le nga ho chu nasatah a ahou uva, mipite ho jouse jong apui mang u ahitai. Hijeh chun Egypt a pat a ahin puidoh ding uva, Passover kiti chu Kalchuh Kut, abanban a hi pass, bypass abol u tina ahi. Ahung doh theina ding uva chu kelngoi thisan chu Pathen chun anu a, apeh a thu apeh uva, kelngoi thisan anu kinuna jouse chu achop khum a, Egyptian mi ho, Egypt mite ho chu gotna nasatah ana pe. Hiche chu Israel te in aphat seh a hi aman jing ding uva Pathen in athutep ahin, hiche Kalchuh Kut jong chu kum tamtah hi ana mang tapouve ti imu uvin ahi. Hiche a chu ama hin pohnatna lentah ahin nei a, hiche ho jouse chu semphat ding ahi, atia, aleng gamsunga thunei vaihom ho, anoiya natong ho, hou lamkai ho, phung upa ho jouse chu achom khom a, Pathen thu chu, thupeh chu, lekhabu chu asim lhah a, hiche a chu amite chona anei a asim lhah ahi. Social life, number one a chun, social life a important pen tah hijongle kasei masa u hitiuvin, alhangpi chalhang hinkho jong chu dik mama talou ahi. Kingailutna um talou ahi. Kitona um talou ahi. Tulai eiho, einute context toh hi hung kitoh chet ahitai. Phat kason nan, kei kadingdoh dem. Nga. Kitona um talou, kingailutna um talou, alen ding kichu, khenkho nunkho um talou, lamkaite se kijabolna jong um talou, numei chapang kilungsetna jong um talou. Ahatpa, athuneipa, aneijoupa thua chu kikai a, hitobanga chu alhangpi hinkho jong chu Pathen lunglhaina banga che talou ahi. A social life chu jih thei mong mong talou ahi. Tulai hiche Josiah phat chu ga nungvet leu hen, tulai eiho, eimite dinmun toh hin nasatah a hi kilou ahi. Tulai eiho dinmun jong hi kingailutna um talou, kitona um talou, kinah kibau leng tah, kibungkhen, kiseiset, kimitthim, kitahna um talou, kingailutna um talou. Hepa nang ahen, hepu nang atehse, hepi nang thalhom, tia kilungsetna jong um talou. Masang kum 30, Lang masang chu iga vet a hile ka gollhen lai u chu, keiho gollhen lai jeng a jong chun, Lamka sung, phai le Lamka kah, bus dunga khu ito uva ahile, tehse ham, nupi naoloi chep nei lai ham, khat chu ahung kaldoh ahile, isit hi pot jeng e. Chomkhat jou chu ivet a hile, gollhang hat lai lai, nungah hat lai lai chu, sina nom tah toh lai ahi, nupi naoloi chep khat chu, boi tah a nao alhep ding. Hahsa tah um ding vanga kimu mosah hi ami chu sina na to. Na, tehse khat chom chu ala la la hung kaldoh a ma mai vanga lungset a kinei talou. Hitabang phat chun tulai a hi kha. Josia phat lai jong chu hitabang chu. Kingailut nam talou hi. Alhangpi jalhang hinkho jong Pathen mu ding le Pathen vet dinga chu kidah um jing, kidah dah um jing, lunghang um, lunghang um jing. Hitabang dinmun chu Josia hi apohna, asemthat nom. Sum le pai dinmun, economic lampang jong tulai tabang ahi. Muhthem a, ahilouleh seithem a, khat galhep lha a, sum le pai mu a, kivah a, inchen sem ding. Anei khat chu gajol lha a, galhep lha a, aneilou khat chu galah peh a. Hitabanga chu justice momo hi ana umlou. Hiche ho chu Josia hin nasatah a apohna. Tulai eiho context jong gave leu hen, anina chu economic lampang chu gave leu. Sum le pai holna lama neh gup chah gup ngen dimai mai. Koiman chang, kolbu, muchi, chivo, tu nom talou, bol nom talou. Eiho sanga chu aman tam teitei na. Pahcha hoi hoi iti u ham. Pahcha ati ji vanga ken pahcha kati lou. Kani na, kancha. Ahilou ahile number 4 kapoh ding. Themcha khat ipoh jongle alak alak hiti. Na. Isakhao a ihet jongle hausatna kham khat vei, isakhao ding ihet jongle ipoh jongle hausatna kham hi. Hiche ho bou chu kilungvil gam ta chu. Tiuna koiman natong nom talou. Koima in tuchalol meh nom talou. Eiho neo lai a chu, keiho neo lai tua langa, lamkai teni ahi. Themkhat ahen lom chu, keiho neo lai a chu. Hiche ho hi koiman abol be lou. Min tu galol a meh a. Tiul pona na ahin toh ahi. Tahsa jong kidam thei. Tulai natna jat jat kiti ho jong hi koiman ahet lou. Ineh jong la tui dan jat chu, ilunglhai ikipa jong idam theina jong. Ipi ipu te ho chu ahinkho jong sol ahi. Kanu vang kum 90 isol ahi ta, tuchan ahi. Hat vang hat ahi, damna la. Tulai a khangthah te ho, eiho a pat gasei leu, ijat chu iluna diu chu. Ivet na hi, lungdon na lai, Pastor pu, Pastor Lin, anu jong na. Kum atam atam nei tai, lima kum atam atam kha. Hatna lai hi, phalna lai na. Hiche kum jat khu, iphah diu ham, iphah lou diu ham, question len tah kakoi. Umai. Ahile himi jeh a chu amaho chu damthei hel ti ahi. Anatoh u kim, akimanchah u, aneh u, athilbol u chu theng ahi. Tulai a hi atheng um talou. Ibol thei khat, Pathen in talent eipeh khat kabol a, kamanchah sanga, kivah sanga chu, ahithei chan a mi lhep lhah ding, na. Mi kachol lhah ding ti hi kiha bol ahi. Hiche lai Josia phat a chu hitobang dinmun chu ana lhung. Hia chu Josia in amite chu chona ana sem. Nasum hol u jong adih tapoi. Nasum mu nau jong adih tapoi. Naneh nachah hol nau le, napu le me chon nau jong semtha tauvin, isemtha diu ahitai. IAS jil sem chu aum tahi. Atamjon het diu ahi. Manipur a Chief Secretary sot khat ana tu. Ama phat laiya chu ipi um ham iti ahile, sum amount ho khu figure ho a invert um lou chu, chulaiya chu figure ho hi 10000 chu zero khat ihap be le ijat ham, lakh 1 hi jeng na. Lakh 1 chu zero ni ihap be le crore 1 hi jeng. Zero hi hap be hi bai di dan chu invert um lou jeh a chu. Ama in ahung pen phat nunga Pathen na ahin toh nung chun retire ahung nung chun. Gasei leu hen, tuni a hi ama a kona i kisem phat thei u, i suh thei u tamtah um ding ka tahsan jeh a chu kan sei ding. IAS khat, mi lentah khat ahi a, eiho chikim chate lah a dinga one of the topmost ti thei ahi. Alen loi tah khat ahi e. Tamtah chu um jongle amaho chu lah a chu khat ahi. Achate gasei thei, khatcha kisep lou. Nambol a kichai nan chan. Ami doh um lou. Ama na sei lah a chu, ka inkote ho, ka sopite ho, Christa a ngailut umte ho, ka houbung mite ho, Pathen na thisan a eisop Pathen, ka mite ho koma ka sei nom chu, zero ka na hap behseh in, ka insung pumpi a bol a zero ahitai. Ka chate zero ahitai ati. Tu chunga, Vaipu Solal jong chu, a sermon phabep khat ahung jong na um diu ahi, themkhat asei. Na. Hijeh chun, hitabang chu bol ta hih uvin, zero hap ta hih uvin. Zero na nei lou le zero hap hih uvin. Ka na het thim lou jin zero tamtah ka na hap in, zero ka bol ka insung jouse zero soh tai. Tahsa jeng a jong, economically a jong, ichan gei chu effect um ahi. Tuni val tin ka sei nom chu ipi ham nati ahile, ka na sei jin. Haona dinga Pathen hou kiti chu koima hou lou ahi. Amavang Pathen hou tahtah, Pathen nei tahtah ho koima lhasam kahet lou. Bangalore jing a jong pastor ijat ham khat mo hi. Mi sil mi neh ko cha a, ka lhangai tuntun jong Pathen jal a ka um lou. Ijeh inem itile Pathen ka tohna thei cheu le ka toh kham cheu a, ka hina kham cheu a chu Pathen na ka toh. Hiche tabang chu Pathen in, Pathen a i kingai uva, Pathen lungkut tah a i hou uva, Pathen i nei uva ahile, Pathen neite chu koima lhasam lou hi. Sum le pai jong lhasam lou hi. Amavang haona dinga Pathen i hou kha uva ahile, i hou lou diu. I ning lhin lou diu. Pathen i nei tahtah uva le, i lhasam lou diu. Athumna a chun, political life. Political life jong chu dihlou. Akivaihom lam ka um dihlou. Tulai a jong eimi chate ho, akivaihom nau hi, alhangpi a dih kisa lou. Chapang tamtah jong akam kagam ta. Ahen tamtah chu sei jong koi kinahsah talou na. Achesa masang election jeng a chu gave na hile, alhing ho khu, none of them kati na. Khatcha khu alhingsel, alhingsel a kai jong um lou diu. Example a kasei. Hiche seh seh chu ahipoi, adang jouse jong. Office khat a chan ding. Manipur langa kaloi ho, staff ho khat le ni. Kasum service bol ho, kasum kakikhol. Ka APP fund, ka PPF fund kakikhol. Kasum ngei ngei ho kakilah doh na ding ahi. Table jouse a sum kakikhol. Table jouse a kiti chu, clerk jouse, dealing clerk, soikai ding, aban ban a tol ding ho jouse chu, sum themkhat khat pe lou ahi, laiya chu, tuti chen dan um dan a, asum kikhol lou amu. Ka PPF fund kamu na dinga sum tamtah kasen angai. Hi ahi. Ale hospital khat a che tam. Ahilou hoilai office ham, SDO ham khat a, DC ham khat a che tam. Government in rate asem lou chu, Paolienlal thusei houlim jong ija jing ding na. Dihtah tah asei jing. Government in sum laiya khu free a asem ho jong hon free kimu lou ahi khat cha. Politics, political life chu dihlou. Hiche lai mun a chu Josiah khangnau chu na dihlou. Tu dinmun a Kukite, eimite, chikimte, i kimanchah nau, i political life jong hi kidam um tai. Pathen pa chu lunglhaina ding, Jesu Christa a lunglhaina ding, ga ngaito. Hiche ho sanga chu poimo jo, Josiah in a main focus chu ipi ham tile religious life. Hou semphatna, hou semphat ding chu a. Hou akisemphat ahile hiche ho jouse chu si aphasa ahi ti ati. Dih jong dih hi tuni nikho a hi Pathen phatna tah a nei ho chun koi ham khamnathei a lunglut ding, jou le dal a koi lhem nom ding, koi lhep nom ding ham, Dihlou tah a vai iti hop nom ding ham? Gilou a koi abol nom ding ham? Hichun tuni nikho hi isei nom pen u chu, main focus u chu religious life, religious reformation, reconstruction. Reformation akiti teng a, reconstruction akiti teng a ahile, ana hoilou sa khat chu semhoi ding, suhhoi ding ti. Ana hoi talou hi. Ahoilou dan chu Passover jong chu ana man lou ahitai. Passover kut jong chu ana dalha. Ahinkho man u lhangpi hinkho hen lang ipi lam pang hijongle talou hi. Hichun Josiah chun agelin, adihlou dan dan chu apa jong chonsetna dimset, leng gilou tah. Apu chu la ngah khe, mihem jeng jong kithoina a, achate jong chu kithoina a, man isi chu. Ahivanga Josiah chu chapang cha khu he nailou, leng hung hi chun ama in bohnatna anei tai. Hiche hi adih poi, hiche hi Yahweh Pathen lung ahipoi. David Pathen lungdei ahipoi, Abraham Pathen lungdei ahipoi. Israel Pathen lungdei ahipoi. Egypt a pat a Canaan phattheina gam hin puidoh Pathen. Hiche thupeh 10 eipeu Pathen lungdeina ahipoi ti ahin mudoh tan ahi. Hijeh chun Shaphan ahin kouvin, Hilkiah thempu ahin kouvin, Pathen thu chu itobang ham, ipi asei jam ti chu het agot a ahin seidoh tan ahi. Lhagao lam hinkho hi gave leu hen. Sum le pai dinmun ahin, politics lam ahin, social lam sangsang lhagao hinkho dinmun kidah um ahitan ahi. Lhagao lama lungdon umdan hi Filmfare ho na acting kibang gam ta. Pathen ihou jong hi acting bol maimai tobanga ihou gam. Kilhasam ahi. Pathen kichatna kinei talou. Houin jana jong kinei talou. Pathen lhacha Pathen natong ho jana jong um talou. Pathen ihou jong eima phatchomna dinga kikhai gam ta. Eima sailam kive gam ta. Hijeh chun tuni nikho in eimite hi gave leu hen. Lhagao a gilkel kium gam talou. Lhagao a gilkel kihom ahitai. Lhagao a gilkel hitalouva, power hunger, money hunger ti hi kidim ahi. Hicheho hi idalhah tokah uva chu ihou hung dihlou ding. Ihou adihlou teng ahile tuni a kiloikhomna inei ho jong hung dihlou ding. Sum le pai holna jong hung dihlou ding ahi. Alhangpi hinkho jong hung dihlou ding ahi. Politics lama kivaihomnau hung dih theilou ding. Hijeh chun tuni nikho in Josiah in Lengte bung, Second Kings bung 23 a asei a, amite challenge abol a, chule ijou a naovin ahin simdoh, isimdoh u. Chronicle, Second Chronicle bung 34 chang 33 na chomcha kichehsah a asei. Joshua chun Israel gamsunga amite abonchauvin Pakai a Pathen jeng ahousah in, ama kin jeng abolsah tai. Chujongle ama jeng jong ahinkho lhun kei in Pakai apupateu Pathen nung ajui. Abonchakei ama sehseh in ajui. Ama sehseh in abol ahipoi. Alenggam sunga mi pumpi ajat a nam mite ho jouse abol, ajuisah, asem tai. Tuni nikho in hitobang hinkho ahilouleh hitobang dinmun a ding jouse chun tuni nikho in athah bah in ilunggel tona, ingaitona nei phau hite. Kithah sem u hite. Joshua lengpa in message asei hi. Kei dinga eisei hi, eiho dinga asei hi ti kilah u. Pathen iumna cheh uva Pathen lunglut tah a ihou diu ahi. Hijeh chun tuni nikho a kaseidoh nom chu ipi ham tile, Joshua lengpa in houlam reform, reformation abol tobang ahi. Bangalore khopi Karnataka pumpi a dinga hi, eimite chikimte ho, ikipunkhomna diu le ikiloikhomna diu uva, idinkhomna diu uva, ikithahsemna diu uva, lhagao a jong ikithahsem uva, tahsa a jong ikithahsem uva, kivaihomna lampang le jalhang hinkho ikithahsemna diu uva hi tuni nikho a Pathen in eipeh u hiche Kuki Inpi Karnataka ahi kati nom. Hijeh chun tuni Kuki Inpi Karnataka hin jathang hinkho seh seh kifocus lou hi. Kivaihomna lampi seh seh jong kifocus lou hi. Hou thu jong nasatah a hi, hou lampanga jong nasatah a hi, kisem khat ding chu kifocus ahi. Aban aban a houbung kichuna tuni a jong Agape houbung te ho koma hi Pathen mina kihung kalsong a, aban aban a jong Pathen pha asah le ichena lai ding ahi. Tuni nikho in, eiho hiti ve, Agape houbung mite ho, ihiti ve tia kasei ahipoi, isei u ahipoi. Alhangpi eimite hinkho thusim chu isei u ahi. Ahoilai a chu keima kalhan kalhahsam kha a, keima kana vat kha a, kana bol lou kha a, ahi ahile, ikisem khat diu ahi. Ina bol lou, ahoi ina bolsa u ahile, hiche chu ichepi diu, hiche chu ijui jom diu ahi. Nicky Cruz, hinkho chomcha kasei leu, Nicky Cruz kiti mi khat aumin, gunda min phao tah ahin, amin phao dan dan, min akichat dan dan chu, tehsen jong akichat, khangthah, thahat lai jong akichat, chapang neocha chan jong amin akiphah le akichat, chapang khohelou akiphin teng u jongle, hei hei, kimin kimin Nicky Cruz ahung e ti uva le chapang chu khepsa hi, bisa hi, thipchet jing hi. Hiche Nicky Cruz a party ho chu mi in ahin lut bol in ache jiuvin, lungsetna behel in mi achom uvin, avo uvin, athat uvin, hitabang chun kisa engse lheh uvin. Koima amaho kicha lou le achung thu sei ngam aumpoi. Hiche lai amaho vel a chun pastor khat chu ama dingin atao, atao, atao jin ahile, nikhat hi, hiche houin a chun Nicky Cruz le a team ho chu houin a chun ache uvin, houin kikhop pen ahin. Houin a kikhom jouse chu anei agou asum jouse u lahpeh dinga hiche. Hiti chun houin nung lama khun touna themkhat a-ongin, hiti chun atou uvin. Mipi kikhen chu angah uvin ahi. Mipi akikhen ngah a tou chun pastor pa in Pathen thu asei. Asei, asei a Pathen bel ding thu, pengthahna hinkho, Jesu Christa nei pou chu sochatna hi tahsan a kap a ti thu asei. Tachu pastor pa chu ana tao tao, ama dinga chu ana tao hijeh chun, houin a sum jouse chom ding, akai jouse, anei jouse u chom ding, pomang ding ti lunggel anei lai pang chun, pastor pa in thu asei chai a, amen ati jou hin, Nicky Cruz chu ahung pengthah man tan, ahung dingdoh in, tuni nikho hin miho chu koima ham talou dan ahi, Nicky Cruz ahung pengthah ma chu. Koima chu dah ngam talou, chet ngam talou. Ahung dingdoh in, sopite ho, tuni nikho a hi houbung chom ding le nangho jouse chom a sugat thei dinga hi hung kon kahi in, ahivang kidang tah in Pathen in eihoupi tai. Tuni nikho in nasum u jong kachom talou ding, houbung sum jong kachom talou ding, Jesu Christa dingin kakipe tai, ati, ama hi akisurrender tai. Hiche a sermon le athusei a pat in mi tamtah apengthah in, tuni chan gei in ama testimony hi tahsan chate ho le tahsan lou lai chate ho koma asei jing in, mi tamtah in Pathen lam belna kisemthahna anei jing. Hichun tuni nikho in jong hiche Kuki Inpi Karnataka hi Nicky Cruz tabanga hi inei ding uva hi, tuni nikho in inam miten inei ding uvin kati nom uve. Ijeh inem iti ahile, thil danga jong kiloikhom thei talou hi. Kala la kiloikhom thei vanga chu, ani vanga chu ase hilou hi. I umna cheh uva Pathen lunglut tah a, lhagao i sochatna ding inei pau chu mantam ahi. Hijeh a chu, thakhat ihinau, thisan khat ihinau, nam khat chi khat ihinau te ho hi kipunkhomna dinga hiche Inpi Pathen in eipeh u hi. Hiche Nicky Cruz testimony tabanga hi ana lunglut lou, ijat inam mite ho chondan le kiloikhomna lunglut lou, ahilouva ahile ana lhalou ho jouse jong igelkhoh uva, ingailut uva, thisan u ihinau jouse chu ingailut diu vin Pakai min katin nom in ahi. Tuni nikho hin Bangalore khopi a hin eimi tamtah uvin, houin jon lou jong tamtah um ding katahsan in, kiloikhomna jat le nam a, ami aheng akom, asopi asangkam anam mi kom louva, aninga anop nop a hinkho mang tamtah jong um ding ahi. Hiche ho jouse jong chu tuni nikho in amaho dingin jong taopeh u hitiuvin, houbung te ho hin taona nei jing u hitiuvin, Bill Gates jong chu gave leu hen, leiset chunga mi hausa pen ahi e. Leiset chunga mi hausa pen, a duration, world richest ahina hi ama hi asao pen. Tuni chan geiya hi koima in alahpeh lou kiti le asao dan chu alengpa chu na. Alengpa chu kum ijat riches hi ham ti chu, a tenure chu alah peh lou ahi. Ipi jeh a ama hi, hibanga hi, hao jing, ahao pen, world richest, sot tah tu ti hi jing ham ti hi, ga ngaito le, athu um dingin ka tahsan. Bill Gates hi, ami hina akihai lou. Akihai lou hi. Nikhat hi, ama hi, achapa, Bill Gates chu leiset chunga mihao pen hin, achapa hi hotel restaurant khat a hin alut in, hiche hotel boipa chun Bill Gates chapa chu serve abol in ahile, sum tamtah amu tan ahi. Na, sum tamtah amu in, akipah lheh jeng in ahi. Hiche hotel mama chun phat chomkhat jou chun apa, achapa hi talou va, mihao pen pa chapa hi talou va, mihao pen pa chu ache kit in le, serve hiche pa mama chun nabol kit in le, chuni vang jin kahao mong mong ding tai. Achapa hon serve kabol a sum tamtah eikipe ahile, ama tuni serve kabol hi, hitabang hotel a na katoh hi kangah ding ahitai, ti kinepna lentah anei jin serve abol in ahi. Ale achaina chun ama hin 500 bou a tips in ape in ti. 500 bou tips a apeh phat chun ama hi surprise mama jing in, kapu, thil khat kasei thei ding ham tin asei in, chapa ipi thu hitam ati. Ama in jong, masang phat phabep khat chun hiche hotel hin nachapa hung serve kabol in, sum tamtah eipe in kakipah lheh jeng in ahi. Iti tah le nang mihao pen pa kabol dem kati, tuni nahung in kabol tan ahi. Kahao ding sum tamtah neipeh ding kakinem in, ahinla tuni in nang mihao pen pa chu alhom pen 500 bou tips neipe in, kalung adong lheh jeng e. Chapa, lungdong hih in, lungdong hih in. Kachapa chu leiset chunga mihao pen pa chapa ahi nahet lou ham? Kei hi tunia hung pa Bill Gates hi mihao pen pa chapa kahipoi, migenthei pa chapa, woodcutter, thingtan maimai a neh kihol sut kilo chapa chu kahi. Na, hiche chu kaseidoh nom le, seidoh nom chu ipi ham tile, Bill Gates chu ahung konna ahe, ahaimil lou. Ahung konna, kei kakonna chu kapa hi mi vaicha ahi. Thingtan maimai a sum kilo a, lol kivah maimai bou ahi ti chu asumil lou ahi. Asumil lou jeh a chu hitabang phattheina chang ding hi ding ahi. Hia chu hao ahi. Tuni nikho in jong eiho hi Christian te ho hi, Jesu Christa in athisan a asop theng van mun lo dinga chanvo loupi tah eipeh u. Ahung konna ahi ding, isempau ahin, ikile kitna diu jong ama ahi. Leiset chunga hi sot tah cheng ding ahipouvin. Tuni nikho a ibol jouse jong, hoi in hibola ikai u ham, hibola vahchoi la isah u ham, hibola Pathen la, Pathen thu a iti, Bible theng isum ham iti a le, nikho khat teng le van gam nom a chu, hitabang Pathen vahchoina chu tanglou hela isah uva, vantil te toh nomtah a Pathen ivahchoi ding u chu, ikithem chu itho ahi. Hibola school chapang ho khu necktie kiosah ham? Ahung let phat u le officer ahung phat le necktie o thei lou diu chu a chu kithem chu ahi na. Hiche dinga khu ahi. Hia chu tahsan chate ho jong hi Pathen kom ilhun uva ibol diu chu tunia ibol lou uva, kithem chu lou uva ahile, hilanga chu ilhun jou lou ding. School chapang hila necktie o thei lou chu officer hi hui jong la o thei lou ding. Jachat ta. Chun tuni nikho hin, eiho hi Pathen in alim amel pua eisem uva, ahinna hu eilha khum uva, van gam nomtah a um dinga eisem u ahin, ihung kondoh nau ama ahi. Tuni nikho a hi ama ihung kondoh nau ihetmil teng uva le iboi ji ahi. Israel te jong chu hibola boi u ham iti a, ahung kondoh nau chu ahet lou ahi. Yahweh Pathen, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, Israel Pathen chu ahet phat lou phat uva boi u ahi na. Hijeh chun ahet phat phat u le chun ahinkho chu dih ji ahi. Hijeh chun Joshua chun ahung konna Pathen pa chu akom u tan ahi. Hijeh chun tuni nikho in jong, eiho jong hi, isempau Pathen chu ihet lou teng uva, ihet phat lou teng uva ahile, isum ho nau jong dih talou ding, isum veng u jong hoi talou ding ahi. I social life i kihoi, loi le pai i kivop nau le i hinkho man u dih talou ding ahi. I vaihom nau political life jong dih talou ding ahi. Hijeh chun tuni nikho in Bill Gates in ahung konna apa asuhmil lou jeh a chu Pathen phattheiboh chang a, world longest richest person ahi. Hijeh chun eiho jong hi i hung konnau Pathen number one a i suhmil lou ding ahi. Achuti ding ahile Pathen phattheibohna i chan ding ahi. Tahsa a jong i phatthei ding, lhagao a jong i dam ding ahi. Anina a chu eiho hi chikim te, tribal mi, pu le pa chon nei te, na, thisan khat le khat, vou khat ihiuvin ahi. Hijeh a chu khopi a i man uva chu, Kuki chapa, Kuki chanu hi mi sumil thei u ahipoi na. Chikim te chale Mizo cha hilou i sumil thei u ahipoi na. Hijeh chun tuni nikho in jong, hiche chu i sumil uva ahile, thil dihlou hung lhung thei ahi. Hijeh chun number one a Pathen sumil pou te hung kon nau hi. I hung ani na hung kon nau chu eiho hi, thinglhang mite ahiuve. Na, tribal mi ahiuve, scheduled tribe ahiuve, Chin, Chikim te chate ahiuve, Mizo cha ahiuve, Kuki cha ahiuve. Eimi thisan ahi, hiche ho jouse chu i haimil lou ding u ahi. Tunia haimil a hephalou sopi aum kha jongle i seipeh ding u ahi. Ahetthem theina dinga i komu ding u ahi. Hiche ho jouse komu ding le seipeh ding le hiche ho jouse lamkai dinga i kiloikhom nau, i kikhaikhom nau chu Pathen in eipeh u Bangalore, Karnataka dinga inpi athah tah a eipeh u hi. I boncha kei uva tuni nikho in lamkai mopo phabep khat i ga lhengdoh uvin, kum kit le khangthah ho adang dang ho in mopo diu ahin, khenkho chu kikhel lou ahi, thingna louna pul ding ahi, ahivanga chu khenkho chu bei talou ding ahi. Eiho ijat inam miu chu beilou ding ahin, Pathen in asemsa mite eilah lou, eilah diu. Rapture nikho alhun tokah a chu Pathen in phattheina chu jal a chu iche diu kilet um in. Hijeh chun tuni nikho in Christa a dei umtah houbung mithengte ho, Nicky Cruz bangin ihinkho khel tau hite. Bill Gates bangin ihung kon nau haimil pou hite ve. Joshua in amite masanga eiseipeh bang hin tuni nikho in, inpi in kithah sem taute, hingkhom tau hite. Tahsa lhagao vin kisem thah taute ti hi message kahin poh nom u ahin, Pathen in ihung kon nau kihina jouseu sumil lou hela Pathen ihou uva, Pathen lungdei le Pathen phatthei ihou uva, ikimanchahna jouseu, ilhagao hinkho, tahsa hinkho jouse a Pakai ikithah sem ding uvin Jesu Christa minin ikitem nom uvin, Jesu Christa minin kithah them, kithah sem soh kei ding Pathen ihou tahen, kakipah e. Amen. Pu hetthei dingin phatthei boh jing hen. Tun hi short speech um masangin la khat program le Haokip pana la sa la khat dingin. Chukichai chai le short speech hi Pu Mangneo dingin, KIK dingin thu asei ding, chule ama in pha ti bangin, KIK member. Kipa min, pha, pha, muso, Pathen chu loupina chang hen lang. Pathen thangvahna dingin leiset gimna ho tina chu ja jing sao jong le, sei kha ve le in tha sing. Leiset gimna ho, ka thok jing vau ta. Nang le sat gim gentheina ho, ka ngaito ve na gam nom chu. Iti le ka lhung ta dem, Pakai nangma na hesoh e. Leiset gimna ho, van gam nom ngaito. Pakai nei ngaidam in a, leiset gimna ho jal in, van gam nom nei dan ka nei. Ka na ka vin lo, van gam a lheng jing. Sun le lei gimna dalha ding. Ka pa ko pa kichol ta ding. Van bou pa kivan ta ding. Leilung neina kisei ta ding. Leiset gimna ho, van Chulai mun a sot tah pi chon jou nai lou. Family khat hina, individual hina, Kuki Inpi iti hi jong le, chonlut ding ana kibon ding, chonlut kha lou tuni hi, Kuki Inpi toh makaina a kichonlut hi, kei toh, kei ni pi ding a jong, kan la tup jing hon kum thum kum li a hung ding kan kihou chu, kan molso in ka kipah in, hilai mun hi thilpha kibolna mun ahin, houin kaina mei mei koi ti chu, ken jong kahe in. Chate, naote ho, hou khahna mun, mun dang toh kibah louna chu chu hin, ken tohna, athu tiu se lou, action a kibol mun jong ahi ti chu. Ima tah in jong kahet, kaphon jong mun. Ka kipah in, ipi hile, sot tah jou jong le, kibah lut thei jeh chun, damna eipeu, Pakai Pathen chunga kipa thu kasei in, tuni hin, ka aw hi na thei u na. Thusei hi ol ji atiu a. Kuki Inpi Karnataka mina hung valut phei jeh u chun, Kuki Inpi chungchang thu chomcha kahin sei ding ahin, ahesa jong um mai thei u ahin, anailou jong um ding atin, hinla, hitabang platform a hi seidohna phat pha kimu lou ahi jeh chun tunia hi kahin seidoh ding ahin tin. Nahet ma bang uva chu, Kuki Inpi Karnataka chu ipi dia hung kisem ham, ipi dia ibol ham ti chu, dia ham khat pi Facebook ho, WhatsApp ho jong akikoi tan. Chu masanga jong chu, meeting ho ana um jing a kum thum masanga. Aning aning a hi, athu jong hi kana ja diu ahin, neokhat ahan lang ho chun. Ipi chu itile, Kuki Inpi Karnataka chu, eihon ikibol u ahin, eihon ikisem u ahin. Ahung hoi mo jongle eiho jeh hiding, ahung hoi jongle eiho jeh hiding ahin. Tua, tha amasapen a kum ni dinga lamkai a eilhen doh cheng ho hin, keihon kahin suhhat thei u, keihon changseh a kasuhhat thei u ahiloule, kalolhinsah thei u ahipon. Mipi pan loule chun, a Inpi chu umlou ahi jengin. Inpi kiti chu, kavet thei a, mu thei a um jong ahipon, mipi chu kikhop lou ding Inpi ahi jengin. Hijeh a chu, lamkai hon, houbung um jouse hi, abancha a chot a, Inpi thu, ihou toh, isakho toh, kikhel louna ho, ipankhom ho ngai ho, phong jang ding, phong, sei dinga program kahin bol u chu, tuni nilai a, anina, Pathen thusei in kalson lutna kahin nei uvin, Pastor Tonglen toh houbung lamkai hon eiphalpeh jal uva, thei hin, amasapa chun Hope Fellowship a kache uvin, abana hilai hin, atai hi, kakihoupi uva, phat akilem aum um le, lai chu kache jiji u hin, keiho lungtup chu hile, November tarik 1 masanga hi, keiho houbung, ahiloule fellowship um jouse hi chotchai ding katiu hin, kahin jo diu, hinam kajona diu in taona nei man tiu ding a. Ahi chu hitalou jongle December Christmas masanga chotchai ding katiu hin. Kuki Inpi Karnataka chu, in langa tabanga, i custom u, i tradition u, i culture u vengtup ding, ahiloule, suitup dinga kibol u hin, politics lentah bolna ding chu ahipon, ilanga, in langa kibol, langa kibolna chu neokhat hung kikhen tin, ilanga hi, Karnataka akiti lona jong chu Bangalore bou in bou in, Mysore a um jong um in, ahiloule border a um jong um in. Mo khat ani jongle mo hopna thei dinga chu Bangalore kiti lou, Karnataka kiti hin. Semang pachon thing keiya, kithengdoh, kitungdoh kum ni dunga, tukum a kipana kitungdoh hin. Tun aban chomcha kasei be masangin, Semang pachon, ahiloule lamkai toh khopi ho, tunia hung jouse, dingdohna langa hin nei katin, ana dingdoh sa hijongle, lungset tah in, langa kavei langa Pu Akhai Touthang, hi Pu, ama langa in din tin lang, bana Semang Pu, Pu Jimmy, Honor Loi Vaiphei, Semang ahin, chule Pu Ginthangzo, Phangsam, chule Pu Semboi Gangte, Pachong Vice President. Thempupa, ele, nunga. Thempupa u, Ka lhing pouvin, kei hile Inpi pu a nei lhen uva hin, Vice President Pachong mi ni a kilheng in, khat chu Pu Joseph Tingtian ahin, khat eiho lah a um dan tunin, Pu Semboi Gangte, chule Semang, chule Pu Jimmy hitan, Changloi Finance toh Treasurer chu Pu Johnny Haolai ahin, tun ahung tha thei pon tunin, chule Social Culture langa chun Pu Thangminlal Chongloi, Mimin Chongloi, KSO President pa toh ahin, chule Joint Secretary inei uvin, ama chu Lalcha, Thangminlal Mama Lalcha Haokip, KSO te General Secretary pa toh ahin. Speaker toh Deputy Speaker inei uvin, Speaker chu le Pu Thangtinkhai Vaiphei, tua Zomi Youth Association a lamkai pu ahin. Chule Deputy Speaker chu Pu Jack Misao, Thangminlen Misao, ama jong hung thei pon, in langa um doh pet ahin. Choi ka hiuvin, atamjo kahung thei uvin, Pathen lungset a. Chule ka inneipi, ka puite te, ka kipui uvin, amaho jong lungset tah in hung dinpiu le. Pi Nom in kan lang, Pi Thempu Pao, inneipi, Pi Nonom, chate ni jong hung in. Chule, Pu Khai inneipi jong hung in, chaphat in din din tin. Kei inneipi jong, amin vang, hin sei dan ka. Ting lou din. Chule, Pu Genthangloi Elizabeth na. Ka het khat kan sei. Kei amin vang, kisei kei tin ding chai. Pu Khai inneipi chu ka bia ka, amin ka dong in ka het kit kit. Pi Ningboi na. Kipa um ve, na to kit tau, na. Minute ni, a number um na dei kit mai teu in. It's to Facebook, to WhatsApp group a kinei, insunga, minu mipa, minu mipa um khom le mipa panga ahin na. WhatsApp group a kinei, Kuki Inpi Karnataka. Gollhang a changa um ho jong kila lut ahi va. Gollhang tin jini hi jong le changa um ho. KSO a bang ho jong ahi thou in na. Chule Facebook, bang in Facebook a ho unlimited in na. Facebook ho. Ai na het kha va le. Hung lut le thei ding bong le. Te dia ho phangsam kibol in na. Mi ho se chu ki contact jong yo ki hello in. Ajeh chu houbung khat bou hi tapon. Eiho hi, John Thempu pan asei jep in, eiho hi mun chom chom a kaikhomna nei hiuvin, religious, spiritual life a, social life a chu, tribe wise a, pao ham tribe wise a iti khan hin, ase hi pon, ahinla kaikhom tu umlou hi na. Ajeh chu Kuki Inpi in abol masat pen di chu chu hi. Kaikhom ding. Koima chom a hilou, Thadou pao tho ho bou a hilou, Zou pao tho ho bou hilou. Mi jouse, ti ho jan, Thempu pan asei chu, chikim, insung khat, sopi khat chu. Kaikhom thei, chali kaikhom va, thai jat khom diu. Chule, social life langa pankhomna khat ahin. Ani na ho jeng a jong chu Thempu pan asei ma banga chu. Taltala Pathen ihou sang pa chu, khat veve le. Hou lamkai ho jouse jong chu, ada kisuto va. Exam khat ibol khom thei u ham, na. Ti chu bol ding tu umlou hi jeh chu Kuki Inpi jong chu, hung kibol mai te, Thempu kinei hin na. Chu Kuki Inpi chu, ju neh sa neh lai khang a chu ivet lou diu hi a. Eiho Pathen neite, Christian te khang a chu ache dan khat a chu ichesah diu. Ahivanga, fine mix na ni a chu che khom sah ngai. Tahsa, custom, eiho khankho pa toh, ihou pau kikhal lou ding na, iche khom diu ahi. Ma chu kile to diu le, ihou chu sacrifice thei lou hi na, Christian hi jeng ma. Lang a hi bol tete ding ti chu, ahi ti pon hin la. Iphatchom kha diu ham. Ithao ise khom kha diu ham. Sopi ho, ikihol doh khom nau, ipan khom nau, ithami ti mei mei diu ham. Politics bol a Kuki len, ipi len thumna di thum lou hi. Achun langa kibol jouse khu ibol diu ti na hi pon chu nani het khel bol diu va kasei hin. Kuki Inpi chu hi nai, kibang nau ve, kholanga kumpi pa noi a chu ni um so pen nau ve na. Jongle. Eiho, Bangalore a constituency chu hung chom deu te hin. Eiho chu, ipumpi uva kihouto uva le, hiti chu, hin cheu te ti ni chi hin thei u hi na. Chin langa hon, chin na bol diu ve, chin na bol diu ve, ti jouse chu, mo bol diu ve, koi kati ne. Tin tin, tunia hi ani na, houbung tini tin fellowship a kahung lut nau hin, amasa jong hoitah in eina welcome uvin, keiho jong kakitilkhou uvin, tuni jong laiya Pastor Tonglen toh, Agape houbung lamkai hon ngailut tah a eina lamto uva, phat mun jong neipeh u. Chu hi Pathen ngailutna, chule nampi ngailutna navetsah u ahi ti chu kahin phongdoh in kathupang tu kin ti lamkai hon kakhel a. Tua hi, ani nai athumna hi um ahitan. Athu hi aging pan tan, mi jong hi, chan ham khat hung kitilkhou intin, nangho panlahna jal a, ani na, ana na pan u. Taona anin jui diu. Houbung jouse, fellowship jouse, eiho pao kibahpi jouse kan choi, kan chai jou phat le chun, i society u hi adamna ding khat hung don ding tai katahsan e. Pathen jaolou a jing chai bol thei lou. Hijeh a chu kabol masat pen chu houbung chotpa chu hin, nana hethem diu, taona nin jui diu. Thin amanna um le chun, upai umlou a kibol hin na, kipana kin kibol masa lou, masa Pathen kijui a, Pathen koma taona kinei a, Pathen houbung mite ho kivel a, Kuki Inpi thu kisei hi bol khel ahipoi. Kibol kha hinte tai. Keiho jong kisom tah kahung kon jing uvin. Houbung mite jouse, mi chang cheng kihei jongle, mel hi kimu soso hin. Nabonchauva keiva, nachung uva kipana avel avel a sei jou lou, Kuki Inpi Karnataka, kakhel in kahin sei in, taona nei mun jui jing uvin lang. Nangho jong, keiho Kuki Inpi Karnataka lamkai ho, kahin suhmang lou beh ding ahi, kahin suhmil lou beh ding ahi. Chan chun chan tai tai ni kakipah e. Jeremiah bung 38 chang 20. Keima nang jal a kasei hi, Pakai Pathen in, akinpi ngaijin. Hiche hi nang dinga Pathen ding ahi. Chule nangma nakikoi ding ahi. Jeremiah bung 38 chang 20. Judah chunga Jeremiah gao thusei chu ipi ham? Babylon, Babylon te, Babylon te koma, Babylon te koma, ipi ti ho chu diu ahi. Kasei kit in. Babylon te koma, ipi doh ho chu hing diu ahi. Khopi sunga umden louva, Babylon ho koma ipi doh ho chu hing diu ahi. Songkhul sunga kikoi a chu kum ijat hitam? Kum 60 ahitai. Abimelech chu koi ham? Abimelech chu Ethiopia mi kiso ahi. Aman Jeremiah chu khao amana khopi sunga kona Jeremiah ana. Abimelech koma ipi kitepna kibol am? Pathen in ipi ti kitepna abol am? Galmite. Galmite a kona khu dinga um ding. Hichan chu keiho phat tan. Amen.